Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di kajian ilmu Allah yang membahas tentang ilmu Allah, bab tauhid, syariat, tarekat, hakikat, ma'rifat, kalam, fikih, musyahadah, raib, dan lain-lain. Di sini saya bertujuan belajar bersama mengkaji yang tersurat, yang tersirat dari yang tersurat dalam Al-Quran dan hadis, supaya kita semua paham yang sebenar-benarnya paham guna menuju jalan yang suci, jalan yang suci dan menuju yang maha suci. Amin, amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jadi Islam rahmatan lil alamin, rahmatan lil alamin, bertuhan kepada Rabbul Alamin, Tuhan sekalian alam. Rahmatan lil alamin, bertuhankan kepada Rabbul Alamin, Tuhan sekalian alam. Rahmat sekalian alam, bertuhan kepada Tuhan sekalian alam. Rabbul Alamin, bertuhan kepada Rabbul Ijati. Rahmatan lil alamin, bertuhankan kepada Rabbul Alamin. Rabbul Alamin, bertuhankan kepada Rabbul Ijati. Kalau zat yang dijadikan, sifat yang dijadikan, af'al yang dijadikan, asma yang dijadikan, Rabbul Alamin, Rabbul Izzati, Esa kepada Rabbul Alamin, Rabbul Alamin, Esa kepada Rasul, Rasul kepada Esa kepada Muhammad, Muhammad Esa kepada rahmatan lil alamin, Muhammad Esa kepada Nabi Muhammad, sempurnalah Adam. Yang boleh kita memohon kepada Rabbul Alamin, yang boleh kita berkata-kata kepada Rabbul Alamin, yang boleh sampai doa kita kepada Rabbul Alamin, diri sebenar diri, diri sebenar diri, diri yang terdiri, diri yang hakiki. Diri Rabbul Izzati, Tuhan sekalian zat. Rabbul Izzati, Rob itu Tuhan, Tuhan sekalian zat. Rob itu bahasa Arab, bahasa kita itu Tuhan. Zat, zati, Rabbul Izzati, Tuhan sekalian zat, Tuhannya zat. Jadi kalau ada zat saja, bertuhankan kepada Rabbul Izzati. Tiap-tiap yang ada zatnya, tiap-tiap yang ada sifatnya, af'alnya, asmanya, bertuhankan kepada Rabbul Izzati. Semata-mata zat semata-mata itu juga bertuhankan kepada Rabbul Izzati. Kalau kosong itu makhluk. Kisah daripada peristiwa ini kepada Nabi Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berjumpa kepada Rabbul Alamin, bukan berjumpa kepada Rabbul Izzati.
peristiwa Isra dan Mi'raj daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang di Yerusalem ke Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha itu yang dijumpai oleh Rasul, yang dijumpai oleh Rasul kita itu Rabbul Alamin, bukan Rabbul Izzati. Tapi berpulanglah kembali kepada guru-guru yang mengajarkan. Kalau ada ustadz, guru yang bilang berjumpa kepada Rabbul Izzati, ya kembali kepada guru-guru masing-masing. Itu tidak boleh dicapai dengan apapun. Rabbul Izzati itu tidak boleh dicapai dengan apapun, tak boleh dituju, tak boleh dikaji dengan ilmu apapun, nggak boleh. Dengan ilmu Allah pun tidak boleh. Ilmu Allah kan ada, dan untuk mencapai dengan dirinya sendiri pun, dengan ilmunya sendiri pun itu nggak boleh. Kenapa? Bukan sesuatu. Bukan sesuatu yang boleh dicapai. Sesuatu yang boleh kamu capai itu, yang boleh kamu kaji, itu sesuatu. Ada bunyinya, ada hurufnya, ada bentuknya, ada zatnya, ada sifatnya, ada afalnya, ada asmanya. Itu boleh dikaji, boleh dicapai, boleh dibaca, boleh sampai, boleh dipahami, boleh dimengerti, boleh dirasa, boleh dijumpa, nyata, senyata-nyatanya. Itulah Rabbul Alamin. Itulah nyatanya diri kita. Lagi nyata diri kita, diri yang menciptakan. Nyatanya diri kita lebih nyata dari diri yang menjahirkannya. Yang menjahirkan diri kamu itu orang tua kamu. Sebagaimana zahir kamu, begitulah orang tua kamu, begitulah ayah kamu. Zahirnya kamu itu, zahirnya orang tua kamu. Begitulah terus sampai ke Adam. Zahirnya Adam itu, zahir pula yang menciptakan Adam. Zahir yang menjahirkan Adam. Kalau zahir ya yang menjahirkan, ini pasti yang zahir. Mana ada yang nyata itu yang menjahirkan yang goib. Kalau yang batin itu daripada yang batin, yang hak daripada yang hak. Paham ya? Harus belajar. Kan banyak guru, ustaz. Kalau diri kalian udah bersih daripada yang maksiat, itu rasa kamu, pikiran kamu, pandangan kamu, khayalan kamu, perasaan kamu, hidayah Allah itu pasti akan datang. Sebab Allah itu suka, Allah menyayangi, Allah kasih kepada sesiapa yang senantiasa mensucikan diri. Barulah rahmat dan hidayah ilmu Allah, kudrat dan iradah Allah itu ada pada diri kamu. Tak akan boleh rahmat, hidayah ada pada diri kamu apabila diri zahir kamu, diri batin kamu, diri sebenar-benarnya diri kamu itu tidak suci, tidak bersih. Sebagaimana Allah Maha Suci, hendaklah diri kamu itu suci, bersih sebagaimana yang dikehendaki Allah. Barulah kudrat dan iradat Allah ada pada diri kamu. Barulah ilmu Allah itu ada pada kamu. Gak usah susah-susah diminta. Yang mana guru? Tugas guru itu membentuk, membuat, mengajarkan, menunjukkan kepada murid-muridnya. Boleh murid-muridnya ini mendapatkan rahmat hidayah daripada Allah, sebagaimana yang dia sendiri, yang guru itu sendiri mendapat rahmat dan hidayah Allah. Begitulah
terus menerus urutannya. Seorang guru yang sebenar-benar guru mengajarkan kepada muridnya bagaimana murid untuk mendapatkan rahmat hidayah daripada Allah, kepahaman daripada Allah, ilmu daripada Allah. Jadi murid itu bukan guru yang kasih ilmu. Itu makanya murid harus taat kepada guru, ikhlas kepada guru, redha kepada guru, sebagaimana guru dan guru itu redha kepada muridnya, barulah turun rahmat hidayah Allah, barulah datang kepahaman Allah, pahaman tentang Allah, rahmat dan hidayahnya, ilham, sebagaimana Rasul, sebagaimana Nabi. Bukan mau menjadi Nabi, tapi jadikan ini kan kita pengikut Nabi, umat Nabi, contohlah Nabi, uswatun hasanah. Janganlah menuntut ilmu Allah, belajar ilmu Allah, tapi nggak mau suci, nggak mau bersih, ya kan? Mau ditaruh di mana letak yang maha suci ini? Tempat yang suci juga lah. Ini ada pula Tuhan mau diletakkan di diri dia, ya kan? Belajar. Tuhan itu mau dinyata-nyatakan kepada dirinya katanya. Banyak kali itu Tuhan mau dinyata-nyatakan. Tuhan dibilang mau dinyatakan dalam dirinya. Bagaimana? Syirik lah jatuhnya. Kalau mau menyatakan Tuhan ke diri kau, itu syirik namanya. Apanya yang mau dinyatakan? Tuhan. Nyata Tuhan pada diri kau itu. Kau bilang, ini bahasa apa? Mau dinyata-nyatakan lah. Kalau Tuhan nyata pada diri kau, jadi Tuhan lah kau. Syirik lah jatuhnya kau ini. Hamba nyata sebagai hamba, Tuhan nyata sebagai Tuhan. Tidak bisa dibolak-balik itu. Coba kita melihat cermin, bermakna cermin yang melihat kita. Itu bias, itu pantulan, itu bayangan diri kamu, bukan diri kamu. Bila kamu melihat cermin, yang di dalam cermin itu pantulan diri kamu, itu bayangan diri kamu, bukan diri kamu. Kamu nggak boleh lihat diri kamu. Kamu pernah nggak lihat diri kamu? Ada yang dibilang dirinya dalam cermin, itu pantulan diri, bayangan diri namanya. Kamu takkan pernah melihat diri kamu. Kamu takkan pernah merasakan diri kamu. Kamu takkan pernah berjumpa dengan diri kamu. Merasakan, melihat, berjumpa, nggak akan boleh. Cobalah kau. Mana bisa? Kalau kamu lihat di cermin, nampak diri kamu. Separuh kan? Bagian depan aja kan? Bagian belakang itu bukan melihat diri namanya. Itu melihat separuh diri kamu namanya. Itu melihat bayangan diri kamu. Apabila kau melihat cermin, itu kau melihat bayangan diri kau. Itu melihat gambar kau. Itu kau melihat pantulan diri kau, bukan melihat diri kau. Ya. Coba kau makan, tengok cermin. Kau benar-benar makan kan di cermin itu? Yang di dalam cermin makan nggak? Yang di dalam cermin ikut makan nggak? Yang di cermin itu pura-pura makan, seakan-akan makan, pantulan makan. Itu buktinya. Jadi kau takkan pernah melihat diri kau, takkan pernah berjumpa dengan diri kau, takkan pernah, tidak akan pernah. Mimpi bukan kau yang melihat.
Mimpi itu bukan kau yang melihat, kau kan tidur. Kau kan tidur, macam mana kau melihat? Mata tertutup, telinga kau tertutup, akal tertutup, otak tertutup, rasa tertutup, diri tertutup. Katanya bilang mimpi melihat dirinya. Terus yang tidur siapa? Coba baca surat Az-Zumar ayat 42. Surat Az-Zumar ayat 42. Buka. Saya cerita bukan cerita bohong-bohong, bukan cerita-cerita, bukan riwayat-riwayat. Buka surat Az-Zumar ayat 42. Baca. Di situ ada penjelasannya dan boleh dijelaskan. Surat Az-Zumar ayat 42. Coba kau buka. Udah. Surat Az-Zumar ayat 39 ayat 42. Baca coba. Coba baca tafsirnya. Baca Allah yang menguasai segala-galanya, yang mengambil dan memisahkan satu-satu jiwa daripadanya, dari badannya, jiwa orang yang sampai ajalnya semasa matinya, dan jiwa orang yang tidak mati dalam masa tidurnya. Kemudian ia menahan jiwa yang ia tetapkan matinya. Ya. Jadi apabila orang yang masa tidur itu, seseorang yang dalam tidurnya itu jiwanya dipegang. Seseorang itu apabila dalam keadaan tidur itu jiwanya dipegang. Tuhan pegang jiwanya. Mau berbuat apa kalau sudah dipegang? Bagaimana? Yang tadi mimpi itu boleh lihat ini, boleh lihat itu, boleh ke sana, boleh ke sini. Ada yang ribut sini, ribut situ, berkelahi lah segala macam. Yang tidur ini siapa? Kau mimpi melihat diri kau berkelahi misalkan. Kau bermimpi, kau melihat, kau berkelahi misalkan ya. Mimpi tidur kan? Kalau kau boleh ingat ini, ingat itu, kau itu tak tidur namanya. Apabila kau tidur itu, kau boleh ingat ini, boleh ingat itu, boleh lihat ini, boleh lihat itu kau tidak tidur namanya. Jadi orang yang tidur, sebenar-benarnya tidur, sempurnanya tidur, dia tak akan bermimpi. Az-Zumar 42. Tidak seseorang itu apabila sempurna tidurnya, maka jiwanya dipegang. Itu maksud ayat kalau di hakikat, makna ayat dalam kajian hakikat. Dalam kajian syariat berbeda lagi, karena Al-Quran ini boleh ditafsirkan dengan syariat, torekot, hakikat, dan marifat, mengikut kepahaman, keilmuan masing-masing. Kamu tidur nih ya, kamu bermimpi, kamu melihat, kamu berkelahi misalkan. Tapi yang tidur ini siapa? Yang berkelahi siapa? Yang melihat siapa? Banyak betul kau ini. Dalam tidur kau itu boleh melihat, boleh mendengar, berkelahi apa segala macam. Terus yang tidur siapa? Maka daripada itu, ahli sufi berkata, sebenar-benarnya kau tidur, apabila sebenar-benarnya kau tidur, sempurna dalam tidurmu, kau takkan pernah bermimpi.
apabila kau bermimpi, itu kau tak sebenar-benarnya tidur. Orang yang di dalam tidurnya, ia tidak akan merasa, tidak akan melihat, tidak akan mendengar, tidak akan berkata-kata, tidak akan bergerak, tidak akan bernapas. Dia tidak hidup, dia tidak mati. Itu orang tidur. Jadi kau nggak pernah merasakan sebenar-benarnya tidur apabila kau bermimpi. Mimpi itu ada mimpi. Ada nabi yang boleh menafsirkan mimpi. Kan ada nabi yang ahli tafsir mimpi. Nabi Yusuf, dia boleh menafsirkan mimpi, faham makna mimpi, boleh menerjemahkan mimpi. Para ulama-ulama dulu banyak yang menafsirkan mimpi, alamat daripada mimpi, tanda-tanda daripada mimpi, boleh. Orang yang bermimpi itu tak tidur. Jadi siapa yang tidur, siapa yang bermimpi, siapa yang melihat, siapa yang berkelahi itu dalam mimpinya. Yang bermimpi siapa, yang tidur siapa, yang melihat siapa, yang berkelahi siapa coba?